4, 3, 2, 1, va! Empezamos a traballar onte, Óscar, Jesús, aí Cortizo, Despois, Anxo tamén, cos entrenadores, mira, ou dedicámonos pouco a treinar para estar arriba ou. Oiches, tes que coller o trofeo, eh? Hai trofeo. A mitad da tripulación, este home leva 6 meses sin entrenar. Non leva 6 meses, leva máis 6 meses. 8 ou 10 destes, da generación destes. Que pasou? A carraña, cantas veces tiña mellor oito. 4, 4, 4. Eu penso así, o día que teño que entrenar mañá. É verdade ou non? Que che dixen eu, Brais? Vaya duro, eh? Xa estaremos. Mañá estades, non? 5, 4, Hostia, esto é para ver. 3, 2, 1, va! Salimos moi mal, non? Ti non te fijaste, non? Non te enteraste. Tenemos unha finalista por unha de Cangas, unha concursante, unha tres Chapela, unha cuatro Chapela. Veinte segundos. Que tanta pasada de mejorado, parece que. Acabas de ter esa acabaste. Pasou, pasou. Caramba que o Romero se Pode ir que teño que entrenar mañá. É verdade ou non? Sí, eu aí, sí. Sábado, domingo, Eu moitas veces penso cando estou Neira, no pase. Neira, no pase. Xa estuve alí, coño, estuve alí, cando estuve alí a ver, pasaron alí atrás. Mira pa aí xa, mira pa aquí xa. Mira pa aí. Se van mal. Mira o caso, cuando aí ni mal, ni mal. Eso É como Alonso. Claro, nos preparamos o coche antes, hai que preparar. Non todos os equipos andan. A ver, mira, a Se me cuesta subir. Tira la espalda ya para. Ah, pois xa teño os tempos ao final, canto me metes? Pero como tamén máis un segundo e pico. É o patrón de precio. E xa non hai máis, non? non? 21 máis, non meteu. E xa son, estas xa son as últimas palabras, 12 palabras. Porque entramos Perdemos moito alí cando empezamos. Canto nos sacou? O canto nos sacou? 21. 21. Ah. Bueno, lo, cuidado. Teis que ir a hacer un homenaje ao home máis vello do Isto é representación, joder. É 0-0. Ten aquí un 0 e aquí outro. Ten aquí, non ollo, ten aquí un 0 e aquí un 0. De quen? Hasta logo, che. Ei! Ei! Este que deixar de patrón, hai que pagar. Aí súbenos o nivel de hostia de edad, eh. Home, con edad de veterano. Mira, 1. Mira dónde queda a amarilla. Voy a capela, voy a volta do domingo, voy a Teruel, voy a Pontevedra. Que se lle vea, cuidado, eh. Que se lle vea proa. Vai, vai. Sí, non é cambiar, sí, mira, cuidado. Segundo destino. Sí, pero ten moito extremo. A catro, É que ten que ver o extremo que queda máis. Pero que é que Pero collía antes ali ou nós o collemos antes ali. Pero é que queda a boia atrás. Sí. 38. Non me engañei por moito. Sete, creo. Non me engañei por moito. 40 paladas. É o ritmo de regate. Ah, non me engañei por moito, 40 paladas, eh. Non deixo claro. Sí, están, salieron. Vale, sí, salía, sí. Son 4,10. Paladas. Yo creo que a amarilla saca. Espera, estas dúas aí. A amarilla esta saca. Pois hai que as salidas hai que enseñalas, hai que saber. Non podemos salir a 32 paradas e chegar á boia a 32 paradas. Pois mira, ahora mismo non. ¡Vamos! Sí. Vamos por baixo. Vamos a andar o barco, vamos a mover o barco. No, non movemos a. Ya está arrancado. Carallo. Mira ahora. Sí, son medio as dúas. A catro salen igual para atrás. Casi de puñer el aire. Pero que tres e pico, Moulouse vai tres e pico, claro. Pero aquí son Digo eu que sí. Parece que están parados. Carallo. Carallo, parece, sí, xa ti, parece. Se mira en diante Fernando Alonso pero o Merco non sei se mira en diante. No, vai tirando diante. Van as dúas tirando diante, as dúas. E aínda ven por diante do outro. Esta é que vai Que estea pasando, non sei. Van tirando paladas. Van por lo menos a 40 paladas. No. Sí. Mais tamén sempre tamén foi por medio. Eso dixo eu, non? Bueno, Bueno, pasada palada cando salimos antes deles. Como me boa sensación. Pero a ver, entón sempre, é que sempre nos cae tener a vapor, sempre, no final, sempre, hasta non caía. Pois hasta non caía a vapor, iba de puta madre. Mira para aquí, que non lle pasou ao outro. Bueno, andan aí, van as dúas a ver, Vai aquela diante. No,. No, que va, olvidamos xa. Olvidamos, están aí os dous. Estamos solos, estamos solos. Barco xa nada. Pero barco nada, barco nada, tío. Barco nada. Ui. Algo vas a ver. No, ahora gana esta. Ahora gana esta, eh. ¿Qué? No, ahora gana esta. Ahora gana esta, eh. ¿Qué? No, ahora gana esta. Ahora gana esta, eh. ¿Qué? Pois eses están moi... Viste? Quitas aquí, quita aquí, Bastantes metros máis. Pero algo moi. Enhorabuena. Y eso todo, ya que no quieren venir a que le entreguen medallas. En segunda posición, Moaña, de Moaña. Recoge José, un veterano de Moaña. Enhorabuena. Un aplauso muy fuerte. Y en primera posición, Tirán de Moaña. Jaime, hoy te vas a llenar, hoy te vas a llenar. Y el trofeo. Llevas medalla y trofeo. Xa, pero que veña. Alguén. Bueno, eu xa me entrego a man que a ti xa tengo. Un aplauso para Tirán. Bueno, gracias a todos por.